taringot tu uang kuliahku dohot balanjongku dison, boi do husarisari dison, Inong. Inang tahe borungku, porlu nai marsikola i di haloja ni ibana do karejo. Bah, naeng tu dia ho, Bonar? Aha urusanmu disi, boru ni na pogos? Ulahon ma ulaonmi. Songon dia ma hepengmu godang? Molo mangula di hauma ni jolma do ulaonmu. I do baen ndang boi ho kuliah. Boasa songon i alus ni si Bonar on? Hape denggan do nian nisungkun. Saleleng on holan na songon i ma dibaen si Bonar on tu iba. Ndang hea denggan. Binoto do iba boru ni na pogos, ibana anak ni na mora. Alai boasa pola bahenonna songon i tu ahu? Boha do, Inang, saut do ho kuliah? Saut, Inong. Nunga denggan dipingkiri ho, Inang? Nunga, Inong, ingkon kuliah ma nian ahu, asa boi lam tu dengganna parngoluonta. Anggo ahu nian kan mamingkiri, Inang, ndang pola ho kuliah, dison ma hita mangula. Annon molo kuliah ho, sian dia biaya kuliahmu? Daong, Inong, ingkon kuliah do ahu. Molo torus ahu di huta on, molo torus do holan na mangula di porlak on, porlakta pe saotik do, Inong. Ai holan songon-songon on ma torus parngoluonta, Inong. Ai utangta pe lam martamba do annon, ndang lam moru. Alai diboto Inong do parngoluonta siap ari kan. Jadi ingkon kuliah ma ahu, Inong. 2 minggu nai laho ma ahu. Alai andorang so borhat ahu, ingkon karejo ma ahu, Inong. Ala hurang dope uang kuliahku sasemester on. Alai molo nunga disan annon, hulului pe, Inong, parkarejoanku. Unang pola pingkiri angka biayangku annon disan, Inong, da. Denggan ma, Inang. Molo nga denggan dipingkiri ho, alai tong do usahahononku mamingkiri na ringkot di ho, Inang. Ingot ho ma martangiang asa tulus sinangkap ni roham dohot dapot cita-citam, songon na nidokmi anggiat adong perubahan. Jadi molo naeng berangkat nama ho, Inang, on ma tiop, binsan di porlak on hita pas hupangke, denggan ma simpan, i ma buat tu Medan, disan ma gais da, Inang. Olo, Inong, mauliate da, Inong, da. Olo, Inang. Eh, si Ari na uli, beta tatogihon tu kantin le. Ah, ndang adong hepeng ni, beta ma. Boha do le? Ndang olo i, bereng ma. Manjaha-jaha do ibana di sini. Tung pe manjaha-jaha, belum tentu ndang adong hepengna. Eta ma. Beta ma, coba ma togihon ibana. Eh, Ari na uli, beta tu kantin, naeng mangan hami, ndang dohot ho? Hamu ma jolo da, adong dope tugashu, nunga hutoho roti nangkaning. I ma nian, ndang porsea ho. Eh, ndang boi songon i. Antong, laho ma hami parjolo da. Olo, olo. Di jabu do nuaeng ibana. Alai nunga bontar hian hita laho. Manang nunga laho ibana tu gareja? So huboto nian, tabereng ma jo. Alai unang ma jo, paima jo satongkin. Boasa holan manyunci baju ibana, na so adong do hepengna? Goarna pe na pogos, di huta pe mangkarejoi porlak ni halak do ibana. Bah, patut ma. Laho ahu tu pasar, disi ibana martigatiga. Laho ahu manuhor ikan, disi ibana mancuci piring. Boha ma na pogos, bapakna pe na so adong. Holan omakna do loja karejo di huta. Dage asi ni roha i, alai ndang holan i karejona, ndang diboto ibana loja te. Ndang huboto, manang na boi tamat kuliah ibana, ala ni godang ni karejona. Unang songon i ho lae, ringgas do huida ibana, ai na asi do rohangku mangida ibana. Tong do na sipanggaron do i, pajagojagohon kuliah, hape ndang sadar pogos do ibana. Na boha do ho, dongan sahutam do i, alai diparorot ho. Jadi molo dongan sahuta, sitoho do na hudokkon. Sitoho do na didokkon ho, alai molo mangido tugas kuliah, dipalambok-lambok ho soaram tu ibana. Beda do i antong, hubayar do i. Asa adong tamba ni karejona. Asal ma dibayar ho. Horas. Horas. Ari na uli, naeng laho tu gareja do ho? I do, na lelengan hamu ro, biasana sogotna do hamu pataruhon paenmuna. Na baru dungo do ahu, bagak ma bajumon. Bagak, bagak, manang baju na dicuci i do na dipake ibana. Boha do ho? Sian dia diboto ho, saonari pe ari Minggu, sai paroaroaan jolma do ho. Alok ma disi, dia tuson hutiop plastikmi. Ai nunga tarlambat ahu. Olo, olo, annon ma hubayar hami da. Olo, olo, olo. Adong do digadis kopi dison? Adong amang, alai otik do kopingku da bo. Nga gumodang on, sian nangkin nion ma naung gumodang di huta on. Pamasuk ma da. Olo, olo, pamasuk ma asa hutuhor. On amang, mauliate. Nion ma hepengna da. Mauliate ma amang da. Olo. Ah, martelepon ma jo ahu tu ibana, manelpon si Ari na uli, atik songon dia parsikolaan ni borungki. Mangan ma jolo ahu, andorang so laho karejo. Bah, songon na martelepon di manogot inong. Halo inong, horas. Horas inang, sehat do ho? Sehat inong, molo inong, boha kabar ni inong? Sehat do inang, sehat, mauliate ma di Tuhan. Apala aha tahe inong, songon na hea inong martelepon manogotna? Ai na manungkun kabarmu do nian, dohot taringot parsikolaanmi, porlu do sungkunon da inang. O, molo parsikolaanku denggan-denggan do sude inong. O, tuani ma inang, mauliate ma di Tuhan i, asa marguna sude halojaonki. Olo inong. Songon on do tahe, adong kopi saotik, nunga hugais. Hukirim ma asa adong pakeonmu ate. Ehe, kan iboto inong do, karejo do ahu dison inong. Molo tu hori ni kopi i, unang pola dikirim inong. Pake inong ma disi. Molo taringot tu uang kuliahku dohot balanjoku dison, boi do husari-sari dison inong. Inang tahe borungku, porlu nai marsikola i di haloja ni ibana do karejo, asa boi manggarar haporluan ni kuliahna, dohot na ringkot di ngolu siganup ari. Mauliate ma Tuhan, asi roham, pasaut ma pinarsinta ni borungki. Jadi unang pola dikirim ate inong da? Daong inang, ingkon kirimonku do, ai boi dope pahusor-husoronku, jadi marsogot ma hukirim da inang, las ma roham mamangke i. Olo inong, mauliate da inong. Boha tahe inang, nunga 3 taon ho marsikola, boha do, boi do ho mulak, tung masihol ahu inang. Molo taon on inong, ndang boi dope au mulak, alana karejo i au tingki Natal dohot taon baru. Jadi ndang boi mulak au inong taon on. Alai molo di taon na naeng ro, tangihon inong ma, asa boi au mulak ate inong, au pe nunga masihol tu inong. Bah, ndang boi inang mulak, na godang do huroha tugas-tugasmu na so sae. Tole ma inang, ndang pola boa i, pos do rohangku. Molo haduan pe ho boi mulak, ba haduan, alai burju-burju ma ho na marsikola i da. Olo inong. Ingkon las do roha ni inongmu da. Olo inong. Nunga mangan tahe inong? Nunga inang, nunga. Molo ho inang, nunga mangan ho? Nunga inong. I do, ingkon ingoton do na mangan i asa unang marsait. Jadi nangkin aha do ikanmu inang? Ikanku ikan jair na disambal inong, tabo do inong. Tabo do bah. Malo do ho inang mambagi-bagi ate, las rohangku. Oke ma da inang, naeng borhat ma inongmu karejo. Unang lupa martangiang da inang da. Olo inong. Sehat-sehat ma da inang da. Olo inong, inong pe sehat-sehat da inong. Syalom, horas. Horas. Mauliate ma di Tuhan, sehat-sehat do borungki. Nunga 3 taon ibana disan, nunga malungun iba. Eh tahe, baju ni borungku do na hupangke on. Ai patut do huingot manalepon borungkon. O Tuhan, sombu dope siholhu. Tuan i ma hupangke baju ni borungkon. Mauliate ma Tuhan, jonok dope borungki di lambungku. Mauliate ma Tuhan.